Ég heiti Arnar og ég 29 ára gamall og í byggingartæknigrunni í HR. Ég búinn að vera að vinna sem smiður, með sveinspróf í húsmiði og búinn að vinna við það í 4 ár. Þegar ég kláraði framhaldsskóla þá heitti ég því að ég myndi aldrei aftur fara í skóla en þegar ég kynntist þessu námi þá ákvað ég bara að prófa. Við að bæta við með þessu námi þá hækka ég tekjurnar mínar og með fleiri möguleika á að standa ekki bara út á plötu. Ég get verið yfirmaður, ég get verið verkefnastjóri og alls konar sem að tengist byggingageiranum. Ég opinn fyrir öllu sko. Stefnan upprunalega var tekin á byggingartæknifræði. En með því að vera hérna og fara á þessar kynningar þá opnast meiri möguleikar en bara það með þessum grunni. Ég get svo sem farið hvert sem ég vil.